Fas i Aberystwyth. Drenewydd yn ennill y bêl nôl yng nghanol cae. McAllister a Kelly'n gri. A'r bas drwodd i Flint. Mae Mwan wedi mynd i'r rediad hefyd felly Sios Harry! Conor Roberts yn arbed ac yn munud cynta'r gêm, cyfle gwirioneddol i'r tîm cartre. Edwards yn fler yn colli allan i Niall Flint. Flint yn hedfan heibio i Fas. Mae Mwan a Harry o'i flaen. Flint. Fas wedi adfer, ond Flint wedi giro fo eto. Fletcher yn galw amdani hefyd. Y gwiriad ar y croesiad! O, ffeniad gwych gan Harry. Conor Roberts am arbediad. Un tîm sy'n ynddi ar hyn o bryd, ond Conor Roberts yn dod i'r adwy eto i Aber. Kenton felly ar tafliad. Fletcher cyfyddiad yn ôl. O, mae mor hawdd i Joe Kenton! O, Price ar y llinell, mae yn o'i Mwan. Arbediad arall gwirthiol gan Roberts. Bobl bach. Gymaint o le gan Kenton. Price yn ei gwiro hi ar y postyn. A Mwan yn cael ei atal gan Roberts. Chwarter awr o'r ail hanner di chwarae. Mae parhau'n ddi sgôr. Y Drenewydd dim, Aberystwyth dim, ond dim ond un tîm sy'n ynddi. Y tîm cartre, a Mwan Troy Jenkins! Roberts yn arbed, McAllister dros y trawst. Wel, diw record sgorio Sean McAllister ddim yn wych. Falle'r peniad na'n dangos pam. Fletcher dros y gic. Fletcher yn taro'r trawst! Mae dal yn o'i Flint! Jenkins ar gwiriad. Tîm Chris Hughes yn curo a churo ar y drws. Y trawst yn atal i dîm y tro hwn, nid Roberts am unwaith. Pas ddeallus gan McAllister. Flint i Jack Kelly, yn erbyn Price. Kelly heibio i Price mor hwydd, y croesiad i mewn. Harry, Josh Harry! Ymhell heibio o'r nod. A gochennaid y dorf yn dweud y cyfan. Y Drenewydd yn greu popeth o'n sgorio. It's a really good performance by us, a really good performance, because on another day without their goalkeeper, you know, we score 4, 5, 6 on that day. So, look, you know, whilst it's probably, you know, an opportunity lost, but in terms of performance, if we can play like that again on Monday, I know it'll be a different game, but if we can play with the same intensity and the same tempo, then we'll get 3 points. We're really pleased with that today. Obviously, tough place to come, team in good form, and I think coming here and putting on that a defensive performance like we have, we're actually delighted with obviously the point and also a clean sheet as well.